Ena yaca saka ni Turaga ko Jisu Karisito, o koya e duadua ga na Tui ka ulu ni lotu tale ga. Ena kaukauwa ni itutu sa lesi au kina na Koniferedi ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, au sa tukuna kina oqo, niu sa solia ki na ligamuni edaidai na ilesilesi bibi ka dokai vakaitalatala qase ni wasewase o Rewa. Emeni. Me sa nomuni na kaukauwa sa tu vata kei na cakacaka vakaitalatala qase ena iwasewase o Rewa kei na kena lagilagi, ena kena marau, kei na kena kalougata, kei na kena vakacegu tale ga. Emeni. Siga levu saka edaidai. Sa dua saka na noda masu. Ni vosa mai na Kalou, ni vosa me keimami rogoci kemuni, me keimami rawata na nomuni veivakacegui, me keimami rawata na nomuni vosa ni veitalai, me keimami na lako yani kina ena doudou ni qaravi itavi, ni ko ni sa vosa ka vakalougatataki keimami oti na neimami Turaga. Ceguvi keimami ena Yalomuni na Yalo Tabu. Keimami sa masu tiko ga ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Na cakacaka saka vakaitalatala qase, me vaka saka eda kila, e koto na kena ivakarau ga ena loma ni noda iVola Tabu. A viavia vaka tu na ivakarau ni noda dau vaqara na cakacaka ko ira na noda gone. E dua e vaqara cakacaka ena me matata toka mada na nona kacivi se sa vakayaragi tu vakaivei na gone oqo, cauravou se goneyalewa, ki na itavi me qarava. Vakatokai tu beka na kena icavucavuti na qualifications. Na cava so na qualification e sa rawata e dua me rawa ni na rawata kina na itavi oya. Dau vakamatatataki mai na veitikina vaka oya. Sa ra na qai curu yani, sa ra na qai laki wilika na cava na itavi yadudua me ra na qarava. Ia matai ni ka, me ra sa qualify rawa. Ka sa tiko e viavia vaka tu oya na cakacaka vakaitalatala qase. Na nodra veidigitaki na qase ni lotu i liu, ko ni na rogoca tiko ena cakacaka, nodratou cakacaka na apositolo, na nona kerea tiko ko Pita, dou vasaqara mada mai e so me ra na mai veivuke ena cakacaka oqo. Ia qualification oqo. A qai biuta yani o koya, me ra vakasinaiti ena Yalo Tabu, me ra bula vakayalo vinaka. Na veika kece oya, oya na nodra qualification ko ira me ra qai lako mai. Sa qai ra qai mai soli vei ira na itavi kei na kena veiqaravi matailalai, ka tekivu mai kina na cakacaka vakatuirara ena gauna sa oqo. Ni na kila na italanoa kei Sitiveni kei ira na nona itokani. Ena cakacaka saka tale ga vakaitalatala qase, ko na veitikina ka da wilika tiko ena siga levu edaidai, e cokoti vata toka kina. Dua, na qualifications e so e vinakati me tiko vua e dua ni bera ni na qai vakatulewa se me vakalelewa ka beka kina na Bose ko Viti me ra rawa ni ra curuma mai na cakacaka vakaitalatala qase. Sa ra na yaco mai ki loma, sa na qai tu na ivola vakarau, sa qai tukuni na nomudou itavi na cakacaka, ni cakacaka na italatala qase qo, dua, rua, tolu, na qai biu tu oya me da na qai vakamuria. Au via vakadaberi keda tu ga ena qualification. Kau na taura tale ga vakalalai na veika me baleta na itavi vakailiuliu ni wasewase. Au sega ni kila e dua na matacakacaka ena gauna oqo ena vakataka na cakacaka vakalotu se vakaitalatala qase, me vaka e tiko na iVola Tabu na kena ivakarau se sega. Baleta na cakacaka vakaitalatala qase e sa vakabibitaki sara ga kina na ka vakaitovo, na moral reliability. Na nona rawa ni nuitaki, nona rawa ni namaki tiko na turaga se marama ena cakacaka vakaitalatala qase me rawa ni ra ravi yani ko ira na lewe ni vavakoso lotu ka dei tiko. Na nona dei ena nona itovo ni vakarau ni bula. Ko saka e dua na ka levu ena noda ilakolako, ena ilakolako vakacakacaka ena italatala qase, kemuni saka na liuliu ni wasewase, na wasewase vakaturaga o Rewa. Mo ni na idusidusi tiko ni itovo, ni vakarau, ni vakarau ni bula e tuba, e loma. Mo ni na kena idusidusi tiko me ivakarau vinaka na iliuliu ni wasewase. Au kaya oti tiko, e sega ni dua na matacakacaka ena gauna oqo me lako mai na kena tukuni kataki mai ni sa lala tiko e dua na itutu me tiko mai kina me gone, itovo vinaka me na nona itovo me reliable se rawa ni da vakanuinui kina. Sa tauri ga vakalevu na ka eda sa rawata vakavuli ka da sa lako yani. Au vakasamataka saka tiko na tikina oqo ni lako tiko oqo ka na noda vakatutu se na kena dikevi tiko na lawa ni bula ni koro. Au vakasamataka tiko e de rawa beka me rawa ni da na vakacuruma me so na itavi ka ra na vakaitavi kina e turaga ni koro beka se o cei tale ka na tiko ena veiqaravi oqo me curu kina e so na itavi vaqo. Na nodra rawa ni ra maroroya na vanua. Me maroroya na kena itovo, maroroya na kena ivalavala. Me kakua ni sa pasi ga oqo, sa pasi ya, sa lai kena isoqoni ya. Na itovo. Qualification naba dua, na itovo. Kemuni sa na liuliu ni wasewase, ratou tiko oqo e vica na qase, liuliu ni wasewase. So sara liuliu ni wasewase vakacegu ra tiko kei keda. Na noda rawa ni da dau dusi ena itavi oqo. A veiwaletaka tiko ga vei au na turaga na Vunivola Levu. Raica na nomuni vosa ina gauna ni bose ni talatala qase, ni yalovinaka ni qai vakabibitaka na tikina oqo. E so na wekaqu era sa sega tiko ni vaka sara oya. Vakarogoci ira toka. So era sa via vakawati. Sa levu na turaga talatala qase era sa mai leqa oti na vuvale, sa ra mani tautauri vou. So era sa vakawati. Era sega mada ga ni ra tukuna mai ki vei kedatou i loma oqo. Sa ra cakava vuni toka ga, me yacova ni sa lai caka na vakamau, lai cakava tu e dua na talatala vakatovolei. Na cava era na kaya ko ira ka ra tu wavoliti keda? Au kaya tiko na itavi, na morality, meda kena ivakaraitaki. Na iliuliu ni wasewase, vata qoka na naba dua ni veiqaravi ena loma ni vanua ka tara sara tiko ga na qele ena veisiga, na kena itavi. Sa noqu vakanuinui ni na rawa ni na qarauni maroroi na cakacaka ena vuku ni kena maroroi tiko na itovo ni bula ni veiqaravi. Na Viti vou da sa tiko kina oqo, e sa Viti e sa vinakati kina me tu tani na ivalavala ni bula eso mai vei keda ka da lotu. Me da ivakaraitaki ka da idusidusi tiko. Baleta sa levu na veitalia ni gauna eda tiko kina, ka sa rawa ni da dusi vakalevu kina. E dua saka tale tiko na ivalavala se na qualification beka. E tukuna tiko na iVola Tabu e tolu koya ka da cokota vata tiko nikua. E bibi ena ilakolako ni bula vakaitalatala qase, kemuni sa na iliuliu ni wasewase, ni vakatikori edaidai, na bula vakavuvale. E bibi na bula vakavuvale ni da tiko ena veiqaravi ni talatala qase. Balebale na vakarau ni nomudrau tu vata, rai vata, veilomani voli vata kei Radini, koya na idusidusi levu ki na veimatavuvale tale eso ka ko drau na veiqaravi kina. Sa vakanuinui saka tiko ga ni na maroroi na tikina oya. Kila tu ni bula vakavuvale eda sa da mai raica ena mataka ni edaidai, na imatai ni makubumudrau. Ka da vakavinavinakataka tiko kina na veisusu drau sa veisusu kina. Ia, na bula dredre ko sa yaco tu mai, e sa yaga vakalevu sara me rawa ni da na vakabibitaka na cakacaka vakamatavuvale. Na Lotu Wesele na yabaki ga sa oti, keirau a lako cake tu kei na Radini Qase Levu ki Amerika. Dua na vanua mai Amerika o Arkansas. A lai sainitaki kina e dua na veiyalayalati vata kei iratou na qarava na vuvale me sa da cakacaka vata, me rawa ni vakayagataki na veika eratou tabaka, me vakadewataki vakaviti, e via vakaraitaka tu ga na Lotu Wesele na bibi ni vuvale. Sa dua na kena ilesilesi na gauna oqo era kerei tu na noda veitabacakacaka vakoniferedi me sa yadua ga na kena italatala. Sa tiko ga ko koya e liuliu, sa ko koya. Ia na tabacakacaka ni bula raraba ena yabaki ga sa oti keitou digia kina e dua me sa lako me lai dabe. Na turaga ni Kadavu me sa qarava vakatabakidua na ka vakavuvale. Ena rai tiko ni lotu ni sa rui bibi me ivakaraitaki vinaka na italatala, na lewe ni lotu, o keda kece ka da vakatokai tiko qoka me da yago i Karisito. Sa rui bibi kina na noda bula vakavuvale. Dau kaya ni madua, so na gauna na dau lako yani e so na itukutuku ni so na radini talatala era cici tiko ena so na yasa ni koro. Au tara kina na loma bibi ni vakatiko oya e so na noda taqase. Au nuitaka ni o ni na raici iratou toka na nomudou, dou na qase ena loma ni wasewase o Rewa. Na bula vakavuvale sa rui ka bibi. E dua na qualification ka bibi duadua ena noda tiko ena Viti vou ka da sa tiko kina. E dua tale na ka au vakatoka tiko qoka na qualification, e dua na italatala qase, e dua e matua. E matua ka sega ni beitaki vakarawarawa ena dua na ka. Sega ni beitaki vakarawarawa ena dua na ka. To be blameless before the people. Ira na wekada ka ra tu ena taudaku ni lotu, era sarasara sara tu ga. Era saravi keda sara tu ga mai ena veigauna. Ka ra raica sara tu ga mai na noda ivalavala ni tiko, na ivalavala ni bula, na kena ivakarau. E vakacava tiko na lotu Wesele ena noda vanua? Sa noqu kerekere, na standard e ka tu raraba ki vei keda oqo, meda kakua ni da na dusi, meda na beitaki ena vuku ni veitikina sa vaka oya. O ni na vakarogoca tale tiko ga ena itukutuku eso ka volai tiko oqo mai na Timoci, na Taito vata kei Pita, e tiko tolutolu i kea ko na vakasama ni cakacaka vakaitalatala me kakua ni vagolei se vakatabakidua se vakabibi ki na ka vakaiyau. E? Na ka vakaiyau. Me vaka me sa i koya tiko ya na vu ni noda tu cake kei na vu ni noda dabe sobu. Na ka vakaiyau. Ko ni na kila vakavinaka ni levu na ka eda toso kina ena gauna vou oqo, sa tosoi keda ga na ka vakaiyau, na ilavo. E so na qase e rawa ni ra sa na laki dabe dei toka ena veivanua eso era dabe kina, ni vinaka tiko na kena ka vakaiyau. Ko ira ka ra vaka era leqa toka na kena ka vakaiyau, vakalailai ga sa ciqomi na kena ivola, isa, keitou sa via lesi. Ia ka dina tiko na tikina oqo, kemuni sa na lewe ni vavakoso lotu. E so dina na noda lewe ni cakacaka, mata cakacaka vakaitalatala, e sega ni qaravi vinaka tiko. Au via cavuta ya. Sega ni qaravi vinaka tiko. E so ra dau kauta yani na nodra itukutuku, eda sa lomani ira sara ga. Tolu na vula au sega tu ni taura e dua na ka meu bau vakatokai me noqu ivotavota. Au sa toso tiko ga, toso tiko ga, sa lako yani, sa ra lai kerekere me dua mada na veivuke ki vei ira ena vuku ni dredre oya. E tiko na yasana oya. E tiko tale ga na yasana ni o ira ka ra sa toka vakavinaka toka vakalailai, sa ra sega, sa ra viavia buritaka sara toka ga na vanua ya. Me ra sa kakua ni lako tani mai kina. Au sa toka ga vakadua i ke, sa toka vinaka tu oqo. Talatala qase, au nuitaka ni da na tiko voli ena cakacaka ni veiqaravi, me da na qaqarauni ena veika saka vaka oya. Era tarogi au e so na noqu itokani ni keirau sa lesu tu mai Peritania. A cava tale drau lesu kina ki Viti? A cava tale drau lesu kina ki Viti? Ko na ka e rawa ni ko drau tiko kina ke sa tiko. Drau sa PR tu i Peritania. Sa soli oti. Sa qai yabaki rua keirau sa soli na neirau PR. Keirau sega ni kerea, e lako ga mai ena dua na kena ilakolako e lewa ga na Kalou. Sa gauna ga ni sa kaci yani ko Viti, sa keirau vakasosolo, keirau sa lako mai. Era sa tukuna ki vei keirau o ira na neitou ivavakoso, na cava tale drau lesuva? Kevaka drau vakasaqara na ka me ra bula kina na gone, vata na ka mo drau rawa ka kina vakavuvale. Peritania, ko e dua na kena vanua vinaka oqo. You going back to square one. Tukuna io. Ko na kalougata lailai keirau bau mai sotava i ke. Ke keirau lesu tale ki na square one, e nona square one tiko na Kalou. O koya ka veikau tiko mai, ka veikau lesu tale. Sa vakanuinui tiko ga ki na tikina ya. Au kerea me vosoti tiko na veitikina, au via vakaraitaka tiko ga ni na ka e yaco ena noda ilakolako vakavuvale. E levu tu vei iratou na qase oqo, e tu vei iratou e levu na italanoa. Na italanoa vinaka meda na dau rogoca. Sa lako na veidigidigi ni Bose ko Viti. Meu sa lako mai ki na cakacaka vakavunivola levu veivuke. Au biuta mai e dua na mata cakacaka. Sa bau regional. Sa bau toka vinaka na kena ivotavota. Niu lako ga mai ki na ilesilesi ya, ki na ilesilesi qo, e yali vei au e 20,000 ena dua na yabaki. Era tukuna vei au o ira na neitou lewe ni board, sa vinaka tiko. Kemuni sa na liuliu ni wasewase, na ka vakailavo, ka vakaiyau, me da qaqarauni kina na italatala. Sa mai yacova oqo na otioti ni yabaki ni noqu tiko vakaqase levu. Au via vakaraitaka ga me yacova mai mada ga mai oqo. Koya na ka kau a tekivu kina me yasana kadua, au se bera ga ni yacova rawa ena ka vakailavo. Ia sa da vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Dua na ka na levu ni vutuniyau. Vutuniyau ni veiwekani, vutuniyau lelevu, duidui, kena ibalebale. Eda sa rogoca, eda sa raica, eda sa taura. Au veivakauqeti tiko ga vei kemudou na liuliu ni wasewase. Dou yalovinaka sara, dou maroroya na noda cakacaka vakaitalatala, na noda rawa ni da raici tiko ni da sega ni da lako tiko ga ena vuku ni veika eso e lako tiko mai vei keda. Sa dina sa so na wekada vakalotu ena gauna oqo. Veimatalotu tale eso, ni da rogoca na ka era taura, eda sa qoroqoro ga. Na levu ni veika era sa taura. Keitou lotu Wesele e tiko ena dua na ivakatagedegede ni tamusuka yani. Sauca duadua e tiko i Viti nikua. E? Sauca duadua ka tiko i Viti nikua. 4501 na yabaki na italatala vakatovolei, 5000 na italatala yaco. Dua na yabaki. Ya na ivakatagedegede na vanua e dabe tiko kina qoka na lotu Wesele. Au a biuta cake na rua na, se na yabaki sa oti, me bau laurai, me bau toso yani ki na 10. Ia mani tukuni tale me dua tale kena veivosaki. Ia au via laveta saka tiko ga ya, meu via vakaraitaka tiko turaga na iliuliu ni wasewase. Na ka vakailavo e dua na ka ena yavalati keda tiko ga. Na Kalou levu ka da vakalou vua e nona na vuravura. Veika kece ga sa tu kina. Ka e raici, ka e tauraici. Sa noqu masu ni ko ni na nuitaka tiko na Kalou levu oya ena nomuni lesilesi vou. E Tama, mai na ivakatekivu, a kaya ga vua na Kalou, Tama, o iko, ko na kana tiko ga mai na buno ni yadremu. Eda vakauqeti ga meda cakacaka vakaukauwa. Da cakacaka. Koya ga ya. Se cava na ka ena qai solia mai na cakacaka ya, na veiqaravi ya ki na noda dui bula. Sa i koya na ka eda na nuitaka saka tiko. Qualification saka ka tarava, e dau digitaki me ra italatala qase. E so era dau basika ena nodra bula na veimaroroi. Me ra maroroi ira na italatala gone. Se ko ira era sa qai tubu cake tiko mai ena nodra cakacaka, ena nodra veiqaravi. Ya na qualification vakaitalatala qase. Ni na kila toka na veigauna beka ni Bose o Viti, ko ni sa dau sotava mai. O ratou na sa toso yani ki liu na nodratou levu ni gauna ni Bose o Viti. Ko ni na vakila toka ni o ira na italatala, na gauna sa dau vakadaberi oti kina e so na itavi, na gauna sa laki caka kina na veika me na veivosaki, o ratou na valataka toka ga na nodratou yasana. Eratou na valataki iratou toka ga na nodratou gone. Eratou na laveti iratou cake tiko ga na nodratou gone. Ni ratou gone vinaka, ratou na rauti iratou vakavinaka na ka ya. Dina ga ni so vei keda e kila tu me sega, sega soti. Io, ya na ivakarau ni veiliutaki vakawasewase. Ena valataki ira tiko na nona gone. Ena veimaroroi tiko, ena veituberi tiko, ena veidusimaki tiko ki na veika vinaka sa vakarautaka tu na Kalou me ra na vakaitavitaki kina. Na cakacaka vakaitalatala qase, kemuni saka na liuliu ni wasewase, e vakaraitaka saka tiko na ivola nei Paula vei Timoci ni na nona kaukauwa e sega ni tiko ena vei qualifications, e? Ka tiko ya. It's not in the qualification, me ko sa rawata qo, sa tiko i kea na nomu kaukauwa. Rawata na US, cava mai na USP, mai na vei, sa tiko i kea na nomu kaukauwa. E kaya tiko ga ko koya, na nomu kaukauwa, na kaukauwa ni cakacaka vakaitalatala qase e tiko ga ena Yalo Tabu ni Kalou. Koya ga oya. Talatala qase me maroroya, me nuitaka tiko na kaukauwa levu oqo. Na Yalo Tabu ni Kalou me sa noda ikaukau ka noda inuinui voli ena Viti vou ka da sa tiko kina. Koya ga na ka ra tekivu mai kina ko ira ka ra liuki vei keda. Mana kina nodra vosa, taucoko kina na nodra ivalavala. Sa tiko na Yalo ni Kalou ena dui lomadra. Sa na tinia saka. E cavuta tale tiko ga na qase o Pita na cakacaka vakaitalatala qase me cakacaka e vakaisulutaki koya vakavinaka. Kaya toka o koya, clothe yourselves. Vakaisulutaki iko vakavinaka. Vakaisulutaki iko ena Karisito. Vei Karisito, sa i koya oya na nomu inuinui. Na vakaisulutaki koya ena kena vosa vaKirisi. E kena ibalebale ga, a nomu isulu me ko sa vesuka vinaka sara me na kakua ni lutu. So na isulu lutulutu rawarawa era sa daramaka tiko. E? Me momoko vinaka toka na isulu qori. Na isulu vakaitalatala qase me taucoko tiko. Me na kakua ni lutu vakarawarawa. Da vakaisulutaki keda ki vei Karisito. Kena ikarua, me da daramaka tale ga vakawasoma. E dina beka ni sa draki katakata na draki eda tiko kina. Au dau vakaraica tiko na veigauna ni bose, au dau makataka tiko. Raica o ratou na lewe ni bose so e tiko qo, era vosoti au. Dau makataka tiko, ko cei soti e na lewe ni bose e bolea tiko mai na draki katakata qo me vakola vakaitalatala. E? Se vakaneketai vinaka mai. Sa so sa, ni ko sa open set sara tu ga. Okay. Na isulu mada ga ko koya ka da daramaka tiko qo. Na isulu vakayalo. Koya kau cavuta tiko qo, vakabibitaka tiko qo. Ena yaga tale ga me da na vakasamataka me sa ka bibi. Ena Joni wase 13, ko ni na kila na isulu koya ka vakatura tiko ko Karisito ki vei iratou na nona tisaipeli. Eratou sa lako mai, ratou sa curu mai, ni bera ni qai mai vakayacori na ivakayakavi ni Turaga, me vaka datou qai goleva oti tiko. A raica tiko mai o Jisu, sega sara ga ni dua vei iratou na tisaipeli qo e bau vinakata me daramaka na isulu. Ratou lako mai, ratou sa mai dabe toka yani. Sa qai tu cake ga o Jisu. Sa qai luvata na nona isulu ka daramaka ki vua na isulu ni veiqaravi. Sa qai laki qusia na yavadratou kece na iapositolo. Ratou sa qai kaya, ni yalovinaka, ni kakua. Segai. Au na qarava vei iko na ka qo. O koya na isulu cava? Na isulu me da na vakaisulutaki keda voli kina. Na isulu ga ka daramaka ko Jisu Karisito. Ko ratou ya, o ratou na nona gone tuberi. O ratou ya, o ratou na nona gone e vakavulici ira tiko o koya ki na itavi ni veiqaravi. Ia me rawarawa vei Jisu me luvata laivi na nona isulu ka daramaka na sulu ni veiqaravi, tauwelu vata kei na kena beseni, me vuya na yavadratou na tisaipeli. Ia sa idusidusi ki vei keda lea ena noda kacivi tiko ki na itavi levu oqo. Sa noqu masu, kemuni sa na talatala qase, qualification e levu sara na qualification au sa sega ni cavuta ena mataka edaidai, balavu na noda tiko. Au kila ni nomuni iyau tu ya, ni turaga yalomalua, ni turaga yalomalumalumu, ia ko ni turaga qaqa, baleta ni ko ni turaga ni Waimaro. Ia me vaka kina na nomuni qaqa ena mata ni Kalou. Sa masu. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni ko ni sa vakaisulutaki keimami vakavanua, Ko ni vakaisulutaki keimami tale ga ena rarama ni nomuni bula, na bula i Jisu Karisito, koya ka ko ni sa solia mai me mai dusidusi vinaka duadua kemuni rairai na Kalou, ni Kalou ga ko koya ki vei keimami. Vakavulici keimami me keimami sa dau vakaisulu voli ena isulu ni veiqaravi, me rawa ni keimami sotava kina na nodra gagadre, na nodra dredre, na nodra leqa, ka keimami veivueti ki vei ira era gagadre tu me ra bau rawata na bula vinaka, na bula ni veiwekani kei kemuni, na bula ni veiwekani vakataki ira vakaveiwekani, kei na bula ni nodra qarava tiko na nomuni lotu ena gauna edaidai. Maroroya na nomuni vosa ki na dui loma i keimami, keimami sa masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.